Azul fell-awen, u anṣuf yes-wen ar tedwilt-nneɣ Itran Uzekka. Akken taɣem tunumi, kul tikkelt nreddu s axxam n warrac iẓewren u nettwali-ten-id. Ass-agi aql-aɣ di Tewririn Ufella, ar yiwet teqcict yesɛan asirem meqqren. Tagi-nni d Nurhan, d leɛmer-is 13 iseggasen. Laṣel-is deg Iɣil Gumsed, meɛna tezdeɣ di Tewririn Ufella. Ddut yid-neɣ ad tt-nwali. Xedmeɣ-d la vidéo akken ad teẓreḍ kan belli ki txemmem, ad teẓreḍ amek i xeddmeɣ. Nesɛa à peu près une idée ɣef wacu txeddmeḍ. D acu i sexdameɣ, oui, voilà. Acu ak-d-wriɣ keččini?